Norbert. Lauri. Kas kuradid võivad nutta? Ei. Mina arvan, et nad võivad küll ja ma arvan, et nad võivad nutta rõõmupisaraid, sest Devil May Cry HD Collection on lõpuks jõudnud nüüd ka uutele konsoolidele ja arvuti peale ka. Siin natuke saime paar asja valmis. Me praegu mängime Devil May Cry kolmandat osa, kõige parem osa nendest. Et ma hakkasime siit natuke mängu keskelt poolt, et hetkel on viies missioon. Algus nagu nii keskelt iga. Alguses jah, natuke pead kohandama asjadega ja koguda alles relvi ja erinevaid stiile. Praegu sind natuke siin narritakse, et eelmine missioon lõppes sellega, et puutsid kokku ja siis maniak klooniga. Mida suutma. Ja nüüd sa kakled selliste lendavate veredeemonitega. Sa mäletad ka, kuidas nendel ära teha? Not really. Pead neid tulistama ja siis sa saad alles neid rünnata. Ma mängisin seda hullut ammu, kui mingi 12 minuti. Vaata, igas selles vaheklippis on ka väike nagu viide sellel, et mis number missioon see on nüüd hetkel. See vereplekk, et see on siis number 5, nagu viies missioon. See siit kavalad nupuksed on igas missioonis. Aga jah, et see on siis vist, ma oletan mõlema meie esimene Devil May Cry mäng, et see on nagu... Jah, nüüd mul tuleb meeldud, et jah, kivist. Ja just, et nad kivistuvad need ära. Aga jah, siis Devil May Cry on tuntud hack and slash märuliseerija ja HD Collection on esimesed kolm peatükki, mis on kõik ühte kogumikku pandud ilusasti. Saanud väikse sellise HD makeoveri nii öelda, et on praegu kõrgema resolutsiooniga ja jookseb 60 kaadrit sekundis. Ja nagu näha, see on selline võitlusmäng, kus meie peategelasel Dante'il, kes on siis pool demon, pool inimene seal, laseb püst suurte hiiglaslike püstolitega oma vastaseid ja samal ajal ka hakid neid igasuguste muude relvadega. Ma mõtlesin, et see on nii tugev, see on nii suurem. Just, nad on vaja natuke erineva suurusega. Ja nagu näha, kes siis praegu Orbiti tegelikult läheb päris hästi, et siin võidades tekib sinna nurka selline väike meeter, nagu mis praegu ütleb crazy, et see läheb aina üles, et mida paremini sul läheb, mida varieeruv omalt sa võitled vastastega. See on see nii-öelda style meter, et sa pead väga stiilselt võitlema oma vastastega. Ja mul tegelikult vahel veel teha, mis üks saab teha mul tegelikult. Just, et saab relvi vahetada ja kõik, et see on ka tegelikult uus asi, mis nagu see kolm lisas. See shotgun on päris hea nende kaavast. Jah, ma vaatasin ka, et kõik läheb. Sellepärast neid tekis, kui nii palju Jummel mäng. Vot niimoodi juhtub, kui ei ole umbes 10 aastat seda mängu mänginud. Jaa, kui ma löön neid niisama, siis nad pooldusad õigus. Peab suht ette vaatlik olema oma mõga löökidega. Jaa, mis on nagu suht nahka. Jah, ja noh, eks siin võib ka öelda, et see on suhteliselt raske mäng. Devil May Cry 3, kui ta välja tuli, oli tegelikult selline legendaarne väike apsakas lokaliseerimises, et siis kui nad tõid selle esialgse Devil May Cry 3 PlayStation 2 peale, siis nad miski pärast võtsid Jaapani raskusastme ja panid selle normaliks. See võtsis küll kava aega. No, jõudsid lõpuks, aga nüüd on sul väike selline väike bossvõitlus siin ka vist vahepeal. Okei, aah. Nüüd me hakkame Chesteriga võitlema. Just, et see on see sama kloonipäis, kellest enne rääkisin, kes siin natuke mõnitas. Ei, lase käia. Tema pole õnneks vist kõige keerulikam, et on selline väike miniboss nii-öelda. See on vist väga... Praegu siin võtab ikka korralikult näkku. Ai! Kutsu oma kerad appi. Noh, õnneks tal on ainult pool elusid. Lase teda tulistada, see nii kaugu nüüd ära väsib. Siis ta nagu... Siis ta enam... Okei, nüüd ta on nagu paigal jäänud. Nii et jah, see mängus peab õiliselt... See on siis võitlussüsteem niimoodi, et sul on kolm nuppu, et... Noh, välja arvatud siis hüppenupp, mida sa siis kasutad, et vastaste rünnakutest põgeneda. Aga sul on siis mõõgalöögi nupp, nagu näeme. Siis sul on teine nupp, millega sa kasutad oma tulirelvi. Nüüd siis tulistad vastaseid, nagu praegu näeme. Ja siis viimaks on meil kolmas nupp, mis on nii-öelda see stiili nupp. Et sul on siin mängus hästi mitu võitlusstiili. Nendeks alguses on sul siis neli tükki. Mida ma siia nii väga teid kasutanud ei ole.
just, aga noh, sellega on tegelikult selles stiilis natuke raske näha, et need võitlustiilid on siis Trickster, mis lubab sul vastaste rünnakute eest natuke kergemini põgeneda ja üldsegi annab sulle mobiilsust veidi juurde. Siis on Swordmaster, ma arvan, et see on natuke iseenesest mõistetav, Gunslinger samamoodi, et nad keskenduvad siis kas tulirelvadele või külmrelvadele. Ja siis on lõpuks meil olemas ka Royal Guard, mis kus põhimõtteliselt sa siis blokid vastase rünnakuid ja saad sellised vasturünnakuid teha neile ka. Ai, come on! Oi, pane üks kuul näkku ja... Ta minu meelest saab iga küll, kui ta see kaitse on. Okei, noh, nüüd sai tappa. Päris halbaks on surma saanud seal mõni nime elusid. No loodetavasti praegu siin ringi liikudes leiame natuke neid elusid juurde. Võrreldes, noh, HD remake on päris ilus, mulle meeldib. Jaa, ja üldiselt minu meelest kolm näeb väga hea välja, nagu eriti oma aja kohta. Ai, style level up! Et nagu näete, et siis kui sa mängid teatud stiilidega, siis sa saad igasuguseid uusi liigutusi juurde. Et charge shot on siis see, kus sa saad nagu relva nuppu all hoides natuke siit tugevamaid latakaid teha, kuigi noh, see on päris riskantne, sest sa pead lihtsalt tükk aeg lihtsalt ühe koha peal keksima ilma, et nagu ründaks. Sa saad liikuda, et selles suhtes see nagu... Aga see shotgunni oma on päris hea, sest ta nagu tulistab põhist igale poole. Kus juures ma nagu mõtlesin, et see on hea, aga nagu... Ta ei ole just kõige nagu lihtsamini ette arvatav, ütleme nii. Kui sinu ümber on vastased, nagu igal pool, siis on päris hea. Aga tegelikult shotgun eelis on see, et ma saan joostest chargeida. Ah jah, sa ei pea nagu vaata sihtima, teinud täpselt näkka. Ma korra proovan. Aga noh, samas tegelikult käsi ühikatega saab ka, aga sa pead nagu ühe lasu ära tegema ja siis sa saad lasta. Seda ma ei teanudki, kui see ma vastasin praegu kusjuures. No eks see liigumis edasi. Aga see shotgun, see tundub väga efektiivne, aga ei ole üldse efektiivne tegelikult. Sest et kui nad on sul ümber, siis minu testimise koha nagu ei ole üldse väga nii efektiivne, kui ma arvasin, et ta nagu oleks. Aga jah, et see terve mäng siin siis toimub sellises tornis põhimõtteliselt, mis Dante siis kuri kaksik vend kutsus kohale. Kuri aga ilus. Jah, et kutsus selle torni, noh, selle pärast see võitlus käibki. Kumbilus on. Igal ühel oma teelis, et mulle isiklikult on rohkem selline Virgili mees, ütleme nii, et aga... Ma mõtlesingi, et Virgil on ilusem. Jah, et põhimõtteliselt sa praegu, Dante siis üritabki saada selle torni otsa, et oma kaksikvenda peatada, et mis ta selle torniga üritab teha, on avada siis portaali inimmaailma ja teemonite maailma vahel. Noh, siin kogud igasuguid... Vajura! This million ornament, thanks! See sai mingis kohas siin kasutada, et sina, et see, kes siia löölisse jõudsid, et see oli mingi mineviku ruum, või mingi, kus sa siit möödad juba läinud. Üks alumise koruse ruumidest vist oli, kus sai seda kasutada. Ah hea, vaata, see oli see üks koht, kus oli üks puur maas, et seal saab seda kasutada. Õigus, kus tulid need... See torn on siis põhimõtteliselt sellise Metroidvania nagu... Ta oli vist osakul pool. Ai, okei, ma olen vana ja loll. Aga jah, see on sellise Metroidvania ehitusega, et sa siin liigud samadest kohtadest nagu korduvalt, aga noh, sa saad aina uusi asju, millega nagu uusi osi lahtida. Ai, sai elu siin endast päris, et nüüd polegi enam nagu nii suur kriis nagu enne. Mulle meenutab kõige rohkem see... Noh, arhitektuuri kõik meenutab natuke piisa torni, et kui ta tuleb kõigepealt välja sealt maa, sest siis on, noh, meenutab no tõsi, pole... Sõike nagu roomalik kergelt. Oota, mine... Jah, tõsi. Äärest peab minna. Et ta pole nii viltu kui... kui pitsa torn, aga noh... Noh, ta võtab nüüd Vajura ära ja saad mingi asja selle vastu. Ise pole seda väga pikka aega mänginud, nii et nagu need pole 100% meeles, kuhu minna ega aega, aga noh, see on palju lihtsamine aru saadab, kui ise mängid. Lõpuks nagu see kaart ongi sul põhis peas. Okei, see, aah ja seda sai nüüd vaata see ruum, kus sa tulid. See, kus sa just võitlesid selle bossiga. Et enne seda oli see suur auk nagu, et nüüd saad sealt üle kõndida. Jah. Aga enne pead sa kõikide nendega tegelema. Ai. Ai, see oli praegu veits see ebaaust Omicron 3, see olid nagu just vaheklippi, siis lasi ühe noole su pihta vaheklippi lõpus, see näkku sellega. Need on üsnagi ebameeldivad tegelikult need.
ibu hütid. Eriti kui neid hästi palju on nagu korraga. Et siin vastaseid tuleb ka loomulikult mitu tükki, kes igal ühel on oma ekspertiis, olgu see nagu lähedalt võitlemisega või kaugelt võitlemisega, et enneks sul ongi nagu püstolid ja oma mõõgad olemas, et igal juhul hakkama saada. Oppa! Oppa! Ai, ai! Niimoodi näkku! See, mis mulle ei meeldi siin! Lase lihtsalt kaugelt maha! Või, või jah, mine nagu samad tasemed nende poole. Oi, napp! Et Devil May Cryl on tehniliselt igas mängus nagu kaks raskusastet, et see on see, kas kui raske teda on ise enesest mängida nagu ja läbi teha, noh, kui tugevad vastased on, kui palju elusi nendel on, mida kõike. Ja see teine on see, kui hästi sa oskad seda mängida, sest noh, sa saad sõltuda sama nagu stiili rankist nagu võitlemise ajal, saad sa ka nagu lõpus teatud nagu hindeid. Et antud asjas ma ei kujuta, miski pärast me väga palju saame, et oleme päris palju peks. Ei, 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 sa oled õigel pool, õige pool. Jah, liigun. Nüüd me peame liikuma vaata sinna tagasi. Jah, aga ma sealt poolt saan kohas. Ei ole. Või ülevale korrusele vaata. Aa, jah, jah, õigus. Ma alus mõtlesin ka, et siin nagu õige koht kui tulla, aga... Mis siis ikka, seal on see all, see hüppeplatform ka olemas tegelikult. Aga saab sellest... Arvan, et tippa kiiremini. Aga jah, Norbert, see oli siis sinu esimene Devil May Cry mäng ka. Jah. Väga, väga hea alguspunkt taasest öeldes, sest nagu narratiivi poolest see leiab aset enne kõiki teisi mänge, nii et meil on kõige noorem Dante üldsegi. Ja... No, seda ma ei tea nüüd käsutades. Ot, ja minu meest see konflikt just vaata tema ja tema venna vahel on siin eriti kaasa arv, et teistes nagu varasemates Devil May Cry 1 ja 2 on nagu väga minimaalselt seda lugu, aga kolmes on see ikka päris nagu karmilt olemas ja see on minu meest väga, väga kaasa arv ja väga hea lugu. Et need kõik vaheklipid, mis näetakse vahepeal, on kas täis hästi palju häid kilde, mida Dante viskab või on lihtsalt nagu hea vaadat, sest need märulised stseenid näevad nii vinged välja. Dante on ise hästi hea tegelane, vaid ta on hästi lahe tegelane. Ja see ongi Devil May Cry üks iludest, et kuna siin on nii palju võimalusi nagu võitlemises, siis Dante kõigest ei ole lahe nagu vaheklipid, aga nagu võitlustes ennast, siis näeb ta suht vinge välja. Ai, mitte päris see, see oli... See ei see uks, kus me just ennem nagu leveli algus välja tulime. Siis see on vist... Vist see? Kõrgemal siin... Paremale vist, ma arvan. Et Dante ise nagu tegelasena on nii hästi naljakas. Nii, ma ei tea. Teeme siin väikse... See peaks olema... Just, teeme väikse puldi vahetuse, et ma ei mäleta, kas sellega pidi siin... Okei, no nüüd siis... Kõnime julgelt üle, vot. Ah jah, nüüd siin saab, kui viisalt hästi kombondada, siis ma saan endale ka väikseid asju juurde, aga ma ei ole kahjuks selle elvaga vist kõige pädevam päes. Ai, sain ikka hakkama. Sain Blue Orb Fragment. Sain terve Blue Orbi, jah. Blue Orb tõstab sinu, teeb sinu elu riba natuke suuremaks, aga keset mänge sa leiad üles neid fragmente sellest ja kui saad 4 tükki kokku, siis saad ühe terve Blue Orbi ka. Ja Norbert siin praegu kasutas siis Gunslinger stiili, kus sa siis põhiliselt saad igasugust tulirelvadega igasugust huvitavad värke teha. Vaatan nii peaaegu mul on võimalik, siis ma võibolla vahetan selle ümber, et saab mõnda muud proovida. Nii, see on siin väike kang, et saada lifti käima. Ai, ma olen meeles see sektsioon isegi. Et siin peab veidi seda kaitsma. Siin hakkad vastavad kukkuma ja kui on liiga palju, siis see lift kukub alla jälle. Oi. Ja siin on päris hea tegelikult, et see Gunslinger on isegi, sest see shotgun lükkab nad eemale. Oi. Ma olen ise pole jah, päris pikka aega tegelikult mänginud seda. Et ma olen ka HD Collectionit mänginud, aga ma olen tegelenud oivalise Devil May Cry 2-ga. Kus saab põhjus terve mängu läbi need, et sellist taod ühte nukku. Sest seal eriti mingit varieeruvust võitluses nagu nii ei ole. Ai, sai üles. Vaat, ei olnudki probleemi. Professionaalne mängur. Ei, just, et aasta mängurid ikka siin kõik veel siin tiivane peal. Aga nüüd vist isegi on boss tegelikult tulemas. Nii et ma tulin ikka õigel hetkel sisse. Ma loodan, et ma ei saa pähe, aga noh, kui saan, siis saan alati Albertile visata. Saab pähe.
Nii, aga ma vahetan praegu siis stiili ära, et kuna me siia on tulnud, võtan siis Swordmaster, mis lubab siis mõõtkadega teha natuke lisaliigutusi ja põhjus, miks mulle need Swordmasteri omad meedias on, siis saadad õhukombosid teha ka, et teiste stiilidega seda päris võimalik ei ole. Et kuna see on nagu nii uus save, siis ma võtsin endale natuke elukindlustust, ehk siis Gold Orb, mis on üks ese, mis toob siin tellu tagasi. Kas sa kardad surma saada? Kule, ei, see on, noh, ärme räägi sellest. Mul sõrm kogemata läks selle peale. Misklik. Aga nüüd tuleb üks, minu meest üks parimaid posse selles mängus või üks nagu huvitavamaid. Kaks siis, mõõka oli. Just, Agni ja Rudra, kaks rääket mõõka. Kes siis praegu natukene räägivad teineteisega nagu näha. Noh, isegi Dante, kui ta siin on vait, ta natuke tema karakterit iseloom on nagu palju paremi ja näha kui nagu teistes mängudes. Et ta on siin natukene ülbik, aga samal ajal ka suht muhe tüüp. Sellestus, kui sa oleksid nagu teemoni poeg, kes pani Underworldi kinni, siis noh, sa võid natukse ülbe olla selles suhtes. No enam, ta on pool surematu. Kõik hästi tihti öeldakse, et Dante on nagu videomängu The One Punch Man. Mis ma ütlen, et on päris tõsi, sest ta on pea surematu. Aga noh, ise sa võid ikka tappa saada. Kas on mängija süüd, ütleme nii. No nii. Nad mõnevad arkad ellu, nii ma pean siis kahe bossiga võitlema. Ja see pole väga lihtne tegevus ka, sest mul Swordmasteriga tegelikult nii hirmus palju kogemust ei ole, kui tahaks väita, et on. Ja üldiselt pole kolmega väga ammu väga palju tegemist olnud. Ja noh, siin on vaata praegu me oleme mängu algus, et siin pole seda Devil Triggerit ka olemas veel. Devil Trigger on see asja. Siin on nüüd see asja, et mul on meeles, et kui sa nende bossidega võitled, sa ühe ära tapad ja teine on elus, siis see teine saab mõlemad mõõgad ja muutub nagu tunduvalt raskemaks. Et ma katsun nad kuidagi nagu... Samal ajal ära tapad. Jah, jah, sest et liiga. Ai, võt, nüüd sa ja tüüp saab nagu niimoodi madistamist. Nahkal ma nagu kõrvalik. Ma vend natuke häiris mind. Okei, okay. Oh, ai. Ilus. Midagi ikka oskan siin. Et siin peabki nagu kahte asja jälgima, sest oi. See siin teeb mingit tornaadot ja mida kõike. Aga päris hästi läheb praegu isegi. Sõna on ära nagu nii, aga mis siis ikka? Okei, okay, no, tulge peale. Kindlustuse ära ja kulge varb on olemas, nii et ei tehaks sellel midagi. Pool jõu või poole peal juba. Kihti pole väga saanud. Noh, see vastaste vältimine on nagu väga hea ja sujuv siin mängus ka. Oi, ja saab vahest ka sellised väiksed kokkupõrkid mõõgaga teha. Kus nad siin lähevad praegu nagu näha teatud selliste mustrite järgi, et nagu jooksad siin taha ja üritad mingit komborünnakud teha, aga ai, sai pihta praegu. Pärrimine on siin jah, või noh, kas just otseselt pärrimine on, nagu samal ajal lööd selle tegelase, siis teelda mõõga klassivad ka isegi, et ei ole see, et lähed siis tipsesi mõõgates läbi, et see on päris hea selline mehaanika või. Et see yeah, yeah. Teeb selle mängu kuidagi põnevamaks või paremaks niimoodi, et ei ole päris see kui tahad, läbi peksmine. Just, et kui tahad nagu, et see pärri teeks midagi enamat, siis on sul alati olemas siis Royal Guard stiil. Ai, ta partner siin ei lase mul jamada temaga. Ah, nüüd tema ka kaotsama mõõga ära. Ai, nad ikka kaitsevad teinud, siis on päris hästi. Aga minu kuri plaan, et saada mõlemal elud umbes samale tasemele ja praegu edeneb väga hästi. Noh, kumba me siin S-ana maha võtame? Võtame siis punase. Ma ei mäleta, kumb oli kumb. Üks on Agni, üks on Rudra. Agni, ma oletan, et on punane, sest Agni on tule jumal. Nii, saigi pähe tehtud. Ei olnud elukindlustust vaja. Üsi. Ja noh, nii Devil May Cry 3 ka minu meelest algatas seda traditsiooni, et tavalist Devil May Cry'des on olnud niimoodi, et sa lihtsalt saad endale uusi relvimängu võeltel, aga nüüd on niimoodi, et kui sa teed bossil ära, siis sa saad selle bossi nagu võime endale. Põhimõtteliselt nagu annavad oma hinge või noh, nende puhul nad annavad ise ennast põhimõtteliselt.
aga see on minu meelest ülimalt uus, see meenutab mulle neid vanu Mega Man mänge, kus sa nagu teed bossil ära, siis sa tema võimu ka endale ja noh, see on samasugune asi, et tuleb mingi unikaalne nagu uus relv või jõud. Et mina olin nagu mänginud ainult Devil May Cry 3, aga nüüd ma mängisin esimest osa ja ma olin natukesel pettunud, kui ma sain hästi kergelt relvi, et seal Devil May Cry 1 on nii, et sa korjad üles neid relvi nagu suvaliselt kuskilt saad. Aga see, minu arust just selle kolmandas osas oli see, et mis tegi selle unikaalseks või omal moel oli see, et sa pidid nagu bossi ära tapma ja siis said nagu enda võime endal, see oligi nagu hästi tuli lahe. Ja kõik bossid on hästi erinevad, kõik on hästi erinevad relvad ja see teebki selle hästi tuusaks. No vaata, nüüd saigi Agni ja Rudra endale relvadeks, kuigi praegu meil kahjuks seda ei ole, et seda peab sisse, et menüüst panema. Aga nii meil saigi nüüd missioon läbi, et vaatame, mis reitingu me endale saame. Vaatame, kui halb Lauri on. Kule ära, kõik nüüd minuga. Kule, B! B on päris hea, mina ütleks. Mul siia mõni B-d olnud. No arvestas jah, et kui ma esimest mängu läbi mängisin, siis tuli C-da rodu hästi tihti. Sama. Siin päris hästi läheb. Aga enne kui me siin lõpetame, siis mul on meeles, et järgmine missioon hakkab päris laeda vaheklipiga. Vaatame ära, et anda väikse sellise näidise, et kui mitte kõigest kaasa arv see narratiiv on, kui nagu vinge siin liikumises välja ka näeb. Katsinid on tõsilt hea selle mängus. See on meil üks kõrvalistest tegelastest, keda Dante lihtsalt nimetab Ladyks, kes on nagu inimene, aga ta on, ütleme, väga akrobaatiline ja väga osav tulirelvadega. Seda oli mingine teema oli tal selle treestriga, ma päris täpselt ei mäleta. Just, et tal on oma sellised müstilised põhjused, miks ta siia torni praegu nonib. Aga päris hästi nobedest saab ka hakkama kõikidega. Kui ma mäletan õigest, siis mingi hetk sai vist mängida? Alles neljandas osas kahjuks, selline jääb veel aega, aga... Siis ma mäletan valesti. Norbert, sa oled käinud kaitseväes, kas sa oskaksid ka sellised asju teha nagu hobi pealt? Et sul loomulikult granaadid suhu. Granaadid suhu ja tagurpidi niimoodi... Saltaadega kahe püstoli, käsipüstoliga. Üpriski võimalik tava inimese ütleks. No võt, ma ei teda. Te järgi ja võt. See on, jah. Võt, see on kõige. Seda õpetakse Eesti kaitseväes ka. See on standard liigutus. Kolmekordne backflip, käsipüstolit ja kõikidele näkku lastmine. Ja spagaat lõppu. Et kui sa seda ära ei tee, siis koju ei saa enam. Tema raketi eiti, aga Liina on. See oli väga reaal. Kui ta sust rääkida, siis see teem olid maailmas nii, et noh. Ei noh, see muidugi, see meenutab mulle küll nagu videosi, mis ma olen näinud kaitseväest. Jep, täpselt nii ongi. Ja võt, ja selline suur kõrvetatud number 6 seal maa peal, mis näitab, et 6 missioon on algamas. Aga võt, selline ongi Devil May Cry 3, kui ühe sõnaga seda kokku võtta, ütleks maa ja lahe. Ma ütleks, et teemõid nutavad küll iga kord, kui sa neil kotti juba teed. Ei, just ament. Nii et Devil May Cry HD Collection on nüüd saadaval Xbox One peal, PlayStation 4 peal ja arvuti peal lõpuks ka. Nii et kindlasti haarakas endale, et kogeda tuntud hack and slash märuli klassikuid. See on ainult juba Devil May Cry 3 pärast väärtada. Just, puhtalt Devil May Cry 3 pärast. Nii, aga järgmise korrani. Tšau! Tšau!